Ok, nabonchauvin hiche channel a hung lut ho jouse Elgou Len in lemna kahin bol kit uvin. GMFDI a khun artist, gospel artist tampi lhepna in alhalut gam tan, hiche ho lah a Tracy Ngaiching hi khat jong ahi. Midang tampi lah a ama hin la choina ho jong aha bol lheh jengin, Pu PS kila choina, ipi ipi kila choina ham aha bol lheh jengin. Alangkhat in ama kiseisah hen lang, ahilouva le seileu hen. La sem hon asem uva, asa dinga invite eibol uva le ipi ti kisah da ding ham ti jong hi tampi donbutna um kit thei ahin. Hijongle tuni kho a adeh a gospel artist hon ihet diuva deium le, adeh a Tracy Ngaiching in jong nalung nahin khel a, Pu Munjou thusei kitho hen lang le, nasei lung nahin hei a, nahung kinunghei kit ding hi ngalal um lheh jengin. Hiche GMFDI a chun kipumkum hih uvin ti chu isei dinga lha ahin, nabol diu, nakikum diu, nakikum lou diu chu eima thu hikit lou ahin. Hiche jeh hin tuni kho hin lhagao le tahsa a chekhom hina lai jeh uva hin ikihil them diu pa poimona jeh a video joh ina sem u ahi. Ila sah u, ahilouva le ithilbol u chu adihlou jong um e ahi. Amavang, nabol teitei a, ibol teitei uva le chun, eiho thu thu hi jeng ahin, koiman by force a ibolna diu lampi jong aumpon. Amavang, ihet themna diuva thu pa hi isei nom u hin, thu kisei hi ineh diu, ineh lou diu hi nangmaho khut a kingam ding ahi jengin ahi. Video masa jong gospel artist ho het dinga thil tampi ina sei tauvin, adeh a gospel artist ho hi amin cheh in kipha jou lou hita chu. Ajeh chu Kuki society sunga gospel tampi, artist tampi hilai a hu sung lhagam hiu ahi. Mi khat in ti sei chu, min la ahin sem a, eikouva, ahilouva le sa dinga eidei lheh na le hiche ho tobang khu kasah thei ding ham, kasah mo ding ham, ati chu, GMFDI toh related langa. Ei, amavang hiche chu nang tahsan dungjui ahi, nangma khut a kingam jeng ahi, ti chu ahi. Amavang, keima tahsan dungjui hi hen lang hile, tulai tah GMFDI min aphat lou khe soh kei ahi jeh in, mihem akihi nalai jeh in, iminsetna ding chu bol louva pha ahi, ti chu kidonbutna pipen ahi. Ajeh chu la kisem sum min eipeh man, min sa dinga eikou man jouse a chu che ding tina hilou pi a. Tuni a chun GMFDI a lasa ho, adeh a nunga Tracy Ngaiching jong Pu PS Haokip la choina ho aha bol lheh jengin, asem hon anganse jeh na chu asah jong hiding ahi. Amavang, ase le apha hetkhen ding, aphalou khat ihetna muna chu min eikou hen lang hijongle, nampi a dinga lasa kahi iti mai thei u ahi. Amavang, hitobang ho lah a khun sa hih jongle chun, nampi a dinga lasa nahi poi kitin ding koiman madih ponte. Lhepna nalhah lut jeh na, lhepna nalhah lut tah jeh uva, hitia chu um jo nahiuvin, nampi a dingin lasa kahin, nampin eimanchahna nom a chu, kalhai lele louva le, ipi kabol ding ham tin, kilepnan mang pou hite. Lhepna ilhah lut u tan, GMFDI lhagao in eimat u tai ti joh chu, ikithem honna diu pen ahi pen jengin. Hiche amasa chunga jong la ngai tahtah ahivanga chu hoitah a gel a le ahethem lou dinga ngainom um jeng, amavang Pathen thu toh kitoh lou tampi kila choina jong, adeh a Pu PS la choina ana hasah lheh jengin Tracy Ngaiching in jong. Khangdong mi tampi tuni kho a hi Tracy Ngaiching jong hi GMFDI lhagao in amatna lhagao mangthai lah a chu jao ahitai ti chu ihet diu ahin. Isopinu hi huhdohna dinga pan ilah diu ahi. Amavang, ama tobanga mabana lhepna lhalut ding hi ikisepdoh lou diu. Khahdohna le chihna joh inei diu ahi. Isopinu ami hina, ahilouva le ahinkho, a insung mi idem u ahipon, adinna mun le atouna, achena mun, akikhopna mun khu mun theng hitalou, adihlou ahitan, hichea kona joh hungdoh thei khat le tia joh item u ahibouvin o. Ilasah, alasah ding chu, ahilouva le gospel dang nahon het diu chu, nalasah diu chu kima hilou. Ajeh chu nangho lasah akingai a, nangho nasah louva le gamsunga koi lasah um di. Amavang, la isah u le, ichenau, ahilouva invite ikibolnau, performance igabolnau, hicheho khu lhendan them u hite, ti joh hi itahlang nom ahi. Tracy Ngaiching jong adeh a GMFDI artist ho lah a dinga khun manchah thei pen, alubuh pen khat in jong apang tan, views atam man, la mi support tam man a jong ibol ham jong akipon. Tun kha artist Tracy Ngaiching jong ahet ding chu, naloi napai tampi lah a kona jong atum beh a nangma a kona tilkhouna nom, seipeh nom chu ipi ham tile hin, GMFDI a Pu PS lachoina nasem, GMFDI lachoina asem ho nasah ti jou hite. Hitobang ho khu min itin invite eibol hen lang, itin eikou jongle ase ahi, apha ahi ti hekhen ngai chu. Hiche na dinga chu amasapen a GMFDI hi adih poi ti chu ipom thei masat u ngai, ihet chen masat u ngai. GMFDI dihlouna thu mi tampin asei ta hila, ipi adihlouna proof hol hol ngai am? GMFDI dihlouna proof neipeuvin, neipeuvin nati jing jiuvin, a proof ipi hol ngai ong min, sun le jan a asei a, YouTube ma nangai a, ingai soh kei uva, a proof kicheh sel ta le ipi hol hol ngai em? Mo in bou ijum u manin, sei ding ihet mo manin, amun tah in hung uvin lang hung photchen uvin, ti kamcheng bou alha thu ahin. Amun tah hung hen tin, hung hih jongle adihlouna chu kipum a het jing ahin. Hiche jeh a chu artist hon jong, ahilouvale amun a gache hon jong, akikhom ho jong, nakikhopna lou diu, nachena lou diuva chu amasapen a GMFDI hi adih poi ti chu a proof nahet masat angai. Nahet tauve, tuni kho a mi tampin asei tai. GMFDI dihlouna tampi ihet soh kei u hi. Hiche ho khu amoh moh a gel lou ding, kitilkhouna a le atah jong pohdoh ngai. Ngai maimai ding hilou ahi. GMFDI dihlouna nahet dih louva le, Tracy Ngaiching kahin, aloi adang dang nahiuvin, lasah a jong nache che jing diu. Amun chu adihlou nahet pa nache lou diu. Hiche jeh a chu amun adihlou pa ho nahet them ngai. Gospel artist khat nahiuvin, nalasah u, nathusei u hi mi tampin kitilkhouna kinei ahin, na character nachondan ahung hoilou tengle, iti nathusei u nalasah u min kine thei di. Mihem cheh akihi jeh in, ithusei ilasah hi ichondan in apohdoh joulou tengle, koiman aneh theilou ahi ti chu nasuhmil lou uva pha ahi. Sum tampi tahtah namu maithei u ahi. Supporter tampi jong nanei maithei u ahi. Nalasahna mi pengthah maithei ahi. Amavang, nang character ahoilouva, ahilouvale nathusei nalasah chu ipi ham, hoi lheh jongle, nalungthim nalunggil chu ahoilouva le, nanatoh thilpha nabol ho, alolhing ho chu alhem hiding ahi. Hichu tijat umtah ahin, Pakai Pathen kipana hilou ahi. Pathen kipana chu lungthim sela peh a, lungthim sela ama ivahchoi diu pa chu ama kipana ahi ti chu ihet diuva deium ahi. Gospel artist ho adia, Pu Jeff Ekai ho loi, Tracy Ngaiching ho loi, KG Helun ho, chuteng tale koi koi a adang chu, numei langa phabep pi mi tampi jong ina sunglhauvin, tulangin adihlouna thu, GMFDI dihlouna thu ihin seisei leu, pengthah gam u ihiu hitam, avelin akimu tapon, amavang tulanga akimu mu jeng, kikhel ti neilou a pangpang jing chu Tracy Ngaiching le mi phabep nahi nalai uvin, lungset tah a nalasah u hi min nethei hen nati uva le, GMFDI naumnau mun thenglou khu nadalhah u angai ahi ti chu direct a iki challenge nomnau ahi. Iki social u hipon, iki challenge nom u ahi. Social mala, ken ka social masanga jong min na social u ahitan. Ken ka social masanga, eihon isei masang uva jong, GMFDI a nalasah ho video a viral sehseh a jong min nahet soh kei u ahitan. Hiche jeh a chu social a tuni kha igel lou diu ahi. Ahisa khat, umsa khat ivel phohdoh uva, hung kile uvin tia joh ikitem u ahi ti chu itahlang nom ahin. Artist tampi tulai a mi tampin kiseisao jeh henlang le, tahsan lou banga nop mu chu. Vahchoi la nasauvin, nanop nop naneuvin, nadon uvin, nanop nop nacheuvin, numei toh jong jong naum kit uvin, pasal toh jong jong naum kit uvin, kisem dan kitup lou tah nabol uvin, hamphalou nabol uvin, lim ijat ham na viral uvin, hichu ipi ti hithei di. I Christian hinkho vahchoi la isah u hi amin maimai ahitan ahi. Lim viral ho, numei toh umkhom ho jong, amin sena iphah diu ham, melse val ding seida mai jeng u hitin. Hiche a kona mihem chu suhkhel bolkhel neilou ahipon, amavang hiche a kona hung kiledoh kitna, hung kisemthah u chu pachat um. Hiche a kona kiledoh jong umlou, thangtomna la khoh cheh khoh cheh a neh a dona kisaboi hinkho mang ho hi lungdon um tah ahi. Henge pastor ho jong Pathen thusei jat chom chom hon tampi um nante, amavang hiche ho jong chu seilouva jong amaho jong achih thei diu chu hetsah ahin. Amavang tun kha focus nom pen chu artist ho nahiuve. Konkhat artist ho min invite nabol uva le, kiletsah belbul, ahilou uva le, vahchoi la ni le thum ham ahin sah a, studio a hung lutna, album ahin bol a le, houpi butbut nahi pouvin, nahet diu ahi. Kiletsah hoithona kiti hi, Pathen adeilou ahin, naletna, nalalna chu hung mang ding, tun kha namusit penpen ho chu, Pathen in nang khel a ahin dopsang thei ti nasuhmil lou diu chu. Numei jong pasal jong tulai a artist kiti ho, houpi butbut hilou, kiletsah kihoithosahna nadim jing u. Nalhagao mi hinau chu tahlang jouvin lang, nakiletsah nakihoithosah nau pa chu mi musah got hih uvin ti joh hi itahlang u chu. Ajeh chu performance bol a sun le jan a vahchoi la sa nahiuvin, min nagel dan toh kitoh a nachon u angai ahi. Koima personal a ikiphonau hipon, tulai a nahet soh kei diu ahin. Artist tampi hitobang dinmun a ading um gam hita chu, kihoithosahna, kiletsahna changa nei, hiche ho chu dihlou ahi. Hiche jong chu khat ahin. Chule i focus nom pen u chu, artist tampi GMFDI a nalhah lut kha ngeingei uva le hithei lou ding ahi. GMFDI adihlouna ihet u ahi. Lhagao mangthai ngainatna jal a tun kha isei u ahi. Ahilou uva le la kisem ho jong GMFDI supporter ngen in la asem a, chuteng tah nasah sah u ahin. Kasei ma banga chu mi in invite asa dingin eibol hen lang, composer ho in eitem jongle, amun aphat hi vettoh ding, eitep mana mo che jing ding, sah jing ding, sum eipeh mana mo kilah jing ding hilou ahi. Ken hiche la sa thei ponge, hitobang hi min setna thei, hitobang hi ahi, nasei thei ngai ahi. La sa khat nahi tah le, chapang nahi talou ding ahi chu hetsah ahin, thilse, thil phalou, thilpha, thilse, datkhen jeh nathip tei ding tahsan ahi. Hiche ho hi nahet them ngai in, artist ho nahet ngai u, Tracy Ngaiching jong, nanunlui ho chu hin, ipi ham, iti sei ding ham, GMFDI chu nanunlui in hin pansah in lang, angdang hin bel tan, tia joh hi ikitep nom u ahin tin. Ihet them diuva deium ahi. Lhepna meipi lah a hi, natahsan na hi, tuni kho a hi, dai kha ji am, tuni kho a kasopite ho, igel diu ahi. Labu bung 11, chang 1 na kona chang 7 sung chu ivet na le, David chu Pakai a dettah a kingai ahi dan akimun, ahinla, ama dou ho chun, atahsanna lhasoh a, vacha banga lenga, jam din aseipeh un ahi. Abanin agilou ten thalpi a kap din gihna jong anei kit un. Athumna chun imacha bolthei neilouva, alhuhna din akinepna, akingaina bulpi ho suhchimpeh ding jong ago kit uvin. Ahinla, miphalou ho gel bang louvin, David in Pakai a tahsanna dettah aneiyin, hiche chu tuni kho a lhagao an ding, chuteng tah le eihon ikitilkhouna nom uva ahi. Sam sunga kimu ahi. Tahsanna patepna hi Daniel chunga lentah ana um ahi. Tunia jong itahsan nau khangthah te in, idongma kona tahsan patepna hung thei, Satan a kona ahin, chuteng tah le GMFDI a hitobang ho jong hi patepna khat ahitan, inu le pa ham, iloi ngai pen ham, koia kona ham lhepna, patepna, hiti ho hi hung um thei ahin. I Christian hinkho uva hi, ase apha hetkhen ding, ilhep lhahsah lou ding ahi ti hi itahlang nom chu. Akhatna asei nom chu, lunglhahna thei mi ho thusei a kona lhepna hung um chu. David hinkho chu ivet na le mihon, Pakai a atahsanna jamsan a vacha banga, molsang lama jam dinga aseipeh u ahi. Ahinla amaho gel bang louva chun, David chun adonbut in, Pakai a katahsanna kangam e, iti dan a nanghon kahinna jah a, vacha bangin molsang lama jam in neitiu ham? Eihon jong Pakai a tahsanna kanei iti laiya, Diabol lungthim gilou tin changin, itahsanna suboi dinga eithumop jing u ahi. Ahinla Diabol lungthim gilou tin chan masanga idin jou theina ding u chu, eihon Pathen ibel diu, Pathen galvon ikivon u ngai. Chuteng tah le ihinkho uva gihna thusei a lhepna jong um ding ahi. David chun Pakai a dettah a atahsanna aphondoh a apandetna chun, gihsalna, death threat, gihsalna dang ana mu kit in. Hiche David chu vacha bangin molsang lama jam in, ajeh chu veuvin, mi kitah ho lungchang guhthima kapna dingin migilou hon athalpiu ajibang un, athalchang u akhao toh asuto tauve atiuve. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chun, itia hoilaiya eikap ding ihepouve. Ahinla ikichat ding ahipoi. Ajeh chu Bible in asei e. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse nasuhmit jouna dingun tahsan lum panun. Huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao chemjang panun. Taona jouse le thumna tingtang toh thoa, hitia hi pang jet jingin um uvin ati chu na. Eiho, tuni kho a hi, Daniel chunga lhepna um ho banga hi, igamsung, inamsung, ihinkho uva lhepna jat chom chom, thuhil lhem, nehlou phalou, neh phalou, don phalou, ahilouva le sex lama hihen lang, tahsan lama hihen lang, ipi lama jongle, lhepna jat chom chom hi hung um ding ahi. Hiche jeh a hi, tuni kho a isei nom chu, theitop sua migilou ten, David alhep uva agih jing vang uvin, David in Pathen atahsan akilong deh pon, Christian dihtah chu David banga lhepna toh, ipi ham, lhepna toh lou aum pon, Satan in tantih neilouvin lam chom chom eilhem jing uve. Lhepna ijat toh jongleu hen, ikingaina ding le bel ding neilou ihipouve. Lhepna tintang ito tengle David bang hi Pakai thempu hina, leng ahina, pa ahina, chule adih a thutan pa ahina geldoh uhitin, Pakai a dettah a kingai u hite. Na, nu Chinkholam ho pouvin kingai pou te. Nanga kingai hih in, naloi a nanu napa a kingai hih in, Pu PS Haokip a kingai hih in. Amaho jong Pathen a kingai ahiuvin, nang jong Pathen a nakingai ding. Mihem a kingai kiti hi, chel a kingai tobang ahibouvin ahi. Pathen a kingai kiti tolsotna ahi, hinna le damna hiding ahin. Adeh a tuni kho a video isem nauva hin, artist ho hen lang, milham maimai dang ho hen lang, imakho uva lhepna tampi umin, hiche lhepna ho hi kijosah lou ding, hiche thu kisei ho moh tahsan san lou ding ti chu achaina kheh a iseidoh nom ahi. Artist ho jouse jong chingthei utin, kisosalna a la pou tin, kingailut thuhil a joh isan diu ahi.